Pamiarsa, pawewehan wilangan kasus COVID-19 nasional kauningin sayan tedun. Ring tanggal 18 Desember warsa 2022, kauningin wilangannyane mungguh ring sor 18.000-an diri. Wilangan pasien seda anyar sangkaning COVID-19 taler kauningin tedun ring tanggal 18 Desember warsa 2022, wilangannyane 10-an diri. Selanturnyane, wilangan pasien COVID-19 sane kenak kauningin nglangkungin wilangan kasus anyar, inggih punika mungguh ring 2.000-an diri. Anutin data Kementerian Kesehatan nyihnayang pawewehan wilangan kasus COVID-19 kantos 860 diri, dadosnyane katah wilangannyane langkungan 6 yutaan diri. Selanturnyane kauningin wilangan pasien kenak langkungan 2.000-an diri. Asapunika taler wilangan pasien seda maweweh 14 diri, dadosnyane katah wilangan pasien seda langkungan 160.000-an diri, salami pandemi nglimbak daweg bulan Maret warsa 2020. Raris kawentenan pasien COVID-19 sane kantun katambanin langkungan 29.000-an diri miwah sane keni panglalah ingan langkungan 1.700.000-an diri. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.